Okay, yeah. I've done beidir gine am páirtí leir chumá, you know, so beidir le gleiste just mar ólas. Fianna donna ceachtásta sa bhfuil tú mar a seasan an bód go láthir hééis sin ceathrú cuara. Well, tá sé fíor Jackar le rá inis cé go bhfuil chuidhátí mai ní cálan inis a chuntas agus béise de scapú agus bheith ar a léad seartú a chuig fin géad do chuidhátí mai a dheall ormsa le bheith sláán agus béise Jackar é sinna eil a dúirtar lom go bhfuil na transfers ag teart go leidir I bheallas agus bheith dream lei sin mar gur wat Fianna Fáil wat a leidir Fianna Fáil a for mai agus bheith dream go mé transfer leidir ag teart atá sé Jackar agus le Jackar é seo aniu mai ní Cochlan an taniste ara caiú síchan an seohan den ngáil hir has agus tá trúi mór agam dí tar éis sin J obair a rinsi thar na blianta ó níide ag artwa a seaartnar a bhí si hen téite don ceadúar mar hachta déile agus éthir agus uncle sací revision agus in léon dáitón a go bhfuil an stáid náisiúnta go bhfuil tinkar míhaintaiste ige sin áiríonn seán den ngáil agus ar gatail ceantar sa tír agus seo téhan fíor Jackar do pháirtí na Fáil. Ó the híh pásanta heastas nó táchan seo heastas bhthchan heastas nó táchan go bhíad sa seach agus ní rair leat. A bhfuil tú a chola muín isdói as an fechta síocht agus béidir as Fianna Fáil? Á níl a Harbí tá muín omlan anam in Fianna Fáil agus tá pháirtí sa bhí chudan na cinethe bhí glaci ag level náisiúnta fahainn tírathir contasaí agus hainneal sláán agus bhí tinkar dúilta ag na cinethe sin ar an pháirtí. Measam go gaithí Virginia mar pháirtí in is taréis an téhan seo síos macna bhomlan dhéanú ar an dóid ar láseil an pháirtí ar an ceanaracht an pháirtí le rint blianta anuas. Caihimid díúis dethar na feibanna a tena daoine gin siúin agus caihimid an pháirtí a thuirte reist óbála clia go dtí na daoine ar an talú agus caihimid agar physiciúil a dhéanú ar an pháirtí an gatail ceantar fásta agus massam héin tá mé troid trí blian de éis bhhailm sa róla bheith agam me cúdú leis an pháirtí san amata marróin mar mata Fianna Fáil láidir sna bliantí róin chuide haise sin leis an tír agus tá sulagam gur féidir lein achnúhaintí dhéanú ar an pháirtí mar go bhfuil léir daoine ionta mais dúama sa pháirtí seo agus bhí sin le feiceil ar an talú sa déil ceantar seo agus ní léon dáta go bhfuil ról lárna le lé acu a líg in sa todhchaí am éigen in ról éigen bé sin sa cuman nó ag le bhléitiúil ná cóilearí conda ag teart fríd nó mar sin ach tá sé Jackar agus tá léir ard agus agar agus afranú le genú agan mar pháirtí go náisiúnta ach le ceanara uair agan inis measam sa gur féidir linn toirt faoi an obair sin atá le genú. Leis an fearrag agus cuachtá léirithe ag an pobl vótála leis an iarrialtas a bhíon cointas glas na measc agus Fianna Fáil. Ag deapa go mbeidh Fine Gael agus Labour mar toisc sa láthair agus mar bhaid siad san chéad rialtas eile tá muidir ceapa go mbeidh siad slán ón cuach agus an fearrag a pobl seo amachchan seo. Well, ní dáilm go mé mar tá Fine Gael agus an Loch Debre in is cosal de réir an stáid náisiúnta ag le halasteachan córéaltas na geile má Harlan sin bé léir cinethe Jackar le genú acu sin agus fiú de bhóisiad san a gúirt in san réaltas ribh seo bhóisiad ag tuairteiste an canáisnis bugna céarna agus a thug Fianna Fáil agus an cóintas glasiste ribh nálaigh. Tá na cinethe céarna le genú mar nachhfuil an airigid ag teartaiste go dtí an lear ciiste stáit agus a bhí rint bliantí hain. So tá cinethe Jackar le genú agus is cinnte go mé na daoine farraga beidir amach seo ar na cinethe a bheits an pártíthe sin chur agrí. A han rud is táhachttaí dúine is ná go mé an ború úr a thuirteiste sa pártí a go héin macna bhí anú ar an ciniú éisteart leis na daoine agus mé chéna ompar a ríist agus a thógáil a ríist agus measam hen gur féidir linne sinna dhéanú ach caihimid ní léon dáitón gorónna daoine farraga bhí go leor daoine sa déil ceantar a ginseadú hen gur waithe lá bhát a pásanta a thuirtú hen a nachróisiid sa sinna dhéanú de bhrí go bhrí an dóid a bhí an pártí ag level náisiúnta agus lach me hen lei sin ach tá sulagam gur féidir linn
tuairt faoi an obair atá le deanú agan leis an pháirtí achtmhaint chun gur féidir a thontabhas deahan pháirtí níos bláidre agus pártí a bheits a géistear leis an talú ag level éitiúil a ríiste bhaid níos fearr. Díadach mar cheist sgur, bhfuil sé géistead amachchan seo seasa le ó táchan fá háchan bhfuil sé géistead fós bheith seasa go háchan amachchan seo. Well, agus níla me gar rá nach bhfuil an siochan baint amachchan go fó. Well, sin tá mé súil sí hena bhainte seo an áirt a béisiir sin Jackar agus minan díran lom bé méid genú macnahar sin in sna léthe máthróin ach mar dúirt mé le tá mé ág agus tá mé fós toffar bordú dros na Gaeltacht agus tá mé fós de Chanad cé ggóil an terme sin teart ag crí ag tús mí na Baltaine agus bé méid genú macnahar agus bé méid glóir leis an ceanara Michael Martin ag in Teachláin in sna seaartaine máthróin agus bé méid freistal ar cruniú parlamente Fianna Fáil bheits ar siúil gan Gile na mar sin. Sin éintach gur míle mád Briain Ó Domhnaill Fianna Fáil. Maithú gur